Ju ju bekkunore, mui olode Uruma Chakma, mui ecchonge Mizoramottun. Mo porichoy olode, mui olode ham goronge NGO, researcher olode community specialist gurinei ham gorong. Background honde, mui olode agede ham goronge NGO, judo role-e. Hintu mor bari dap Changma baj aro Changma lega ugure ham gorana. Senotte mui jekkene college-ot elung 2017, mor thesis project and Masters in Social Design mui choose gocchonge Changma lega ugure hono hissu design intervention gora odo ai, because design interventions-o tumi online-e seleyo sagor deba Changma lega di virtual keyboard age, online tutorial age, but gome dale mui jodi ekko young person perspective an olo, new generation perspective an olo, sigon guro perspective olo jodi sange oi, sini appealing no lage. Senotte olode mui question gorana start oyong ki Changma lega do balokkani, Changma lega gan ejo standardized, which means mane ejo song sen systematic o no jai, ejo song sen discussion sole, te sen suli jabo goi. Hoi bojor song sen hobor pabi ne. Tole ami judo judo jagatte, Tripura Changma, Mizoram Changma, Bangladesh Changma, ami ama bachan legagan judo judo dhoronor gurinei lar tar gora jai. Te seno discussion debate suli suli jabo. Te mui olode ham goronge, question gorongotte olode sen jen oi jabo. Te subject je sige jar Tripurat, Bangladeshot, Mizoramot, subject-un hare sige jar? New generation-unore, satro-unore. Te tumi je intervention dor, se je sikkito dor Changma legadi, tumi jekkene guriba sen tara contextual onusai guri do. Ei senai mo hodagan. Accha, ekkan main fact olode ekkan jiyan mane bajadi oye question an. Jen Bharodor Changmagun ar Bangladeshor Changmagun, ei je orokkun ninei tarar moddhe ekkan iye age, jemon ek dagi hodonde 36, ar ek dagi hodonde 40, ar ek dagi hodonde 41. Te main fact an hi siyan, hi karon siyan? Sen olode, for example, mui Mizoramor perspective-ot jodi hong, and jana jai de jo bego first ebo Chakma subject institutionalized oyede, sen olode school-ot sige oyede olode 86 start oye goi, 1996-ot ai, 1995-ot. Te sen jekkene boyun bana jeye. Te tui ekkan ama history gan judi sacche oi, Changma lega history gan. Bego first mane lar sar guri elak, bege Lori gun elak, Buddho gun elak. Hono mane common Changma gun hono use guri no elak. Te bang Tripura tho, Bangladesh tho ba Mizoram tho, tara jo tara onusai research gora jeye. Te Mizoram perspective ot judi mui hobatte sang jehetu je research gora oye mui sidok in depth no jang, mane jigune expert gocchon, sigun bej hoi janiba. Mane si ini mane study guri garai iyettun, Lorittun, Boddhottun research guri garai hoda hoi ai, sini tara develop guri de jeye. Te to question an jodi mui uttor dibatte sange oi, te mane, for example, Tripura Changma un tumi hini guri hoda hoi. Ekkana bachan do judo age, mui jene ekkene iyot hoda hongor tomaloi. Je jidukkun audience un ago Bangladesh gune Tripura tun. Tumi mane bade, mane mo hodagan ekkana gachara bo hode judo, shobdo guno hode judo. Te, for example, Tripura, Bangladeshot, mane Shah gurinei, iye, Sharma, ekkan example jodi dong iye, tumi Shah gurinei mada jai, sen olode jo Bangladi age Shah gurinei. Gome dale sele Changmadi jo amar Shah sobdo nei, Shah di start noi. Ami Chakma uno somehow Chakma hoi di ai kene, jodi English odi, Roman odi jodi, iye, hoda hoi gele. Ami Changma une Cha do nei amar, Sa guri hoi di ai, te Sha nei, Sa guri hoi di. Te si because judo judo phonetic age, judo judo dialect age, ei judo judo region an ole jo somehow cultural assimilation o jai oi. Ei sidu onusai senotte ekkana mane judo judo si iye clashes and conflicts ani ejede ai. Thank you. Ju, Changma Ro channel. Tumi more je iyot hobatte ekkan sujug dila, senotte mui patturu turu janangor. Toma mui sang, toma Changma Ro channel-o ar onsur degonge nuo nuo, Doctor Padma Kumari Chakma, mui Tripura University-t Assistant Professor, Bangla bibagor. Te mui iyen ba 3-4 mas agot mui hobor pang je otte iyen more mane phone gocchon. Te mui hub huji ar hub aus gurinei mui iyot 3 din em sikken ekkan jagat elo. To ecchong mui, eni mor hub gom lagilo, iyot Mane Bharodor do Assam, Mizoram, Arunachal, te ama Tripura, mane aro bana Changma noi, hissu onnanno mane jigun Changmagunore mile ham gotton, siyen, mane onno jado manujo iyot ecchon. To aro amar je antorjatik je Bangladesh mane bidesh obonge ai, sittuno manuj ecchon. To bekkunoi je amar ekkan sin pocche olo, te tarar je sanskriti, tarar je baj, te tarar je mane je orok nini je ekkan age tui hole je ekkan je ekkan mane similarity nei sidikke nai, te sini ami bekkune mili juli mane ek oine ami selekta guribong, mane gorana dorkar jate ek oi pari para, karon ami bekkun ek Changma. Te Changmaguno judi judo judo oi, amare onno gune aro hejode, aro bej iye pebakke ai, sujukkan pebak. Te sen amar mone oi je hi oye do mane buji no parlung, poredi ami ba jere ami senor pholan pebong. Kintu ei je iyen ona mane unsuk no ole mane bojore ekbar ona hub mane dorkar bili mone gorong. Karon ei je mane bana balok jonor loge porichoy oye, amar je Changmagun hudu hudu agi mane hon jemon dejot, bidejot, hone hon pottut age ba siyen ekkan do boro hoda, tar pore honna lega legi gorodon, habide agon, podogi agon, bana je lega pora sigileyo no obo je, amar sanskriti mane je nach gan, sini jeyo ami ekkana aggroho jana dorkar. Te seni ami jemon delong Mizoramottun ene je ande guri amare mon buji guri dilak, hi najilak, hi git gelak, hi. To siyan gurinei je miloni hola, mane goda Changmagunor pittimit, mane Bharot no pittimit goda Changmagunor judi ami aro ek oi pari, amar to hiju Australia agon, Canada agon, USA, hudu hudu agon, sini mane sorinei sidinei te bekkun do ek oi no parileyo, jidukko pari, te bekkun idu mane appeal gurim mi, mane homme je amar idikken conference ona hubi dorkar, mane bojore ikko na mone hole Bharotot ok, Bharotot ok, mone hole Bangladeshot ok, ba Bharotor moddhe bana Tripurat ok, siyan olo Mizoramot oi pare, Arunachalot oi pare, jot jot Changma agon, sot ontoto bojore guri ani conference ok. Ar tomare mui aro ekbar patturu tutturu janang, tumi enen gurinei hoito ek dagi Arunachalottun bekkun ei no paron, tara ini se patton. Ta ami hoito Arunachal ole Assam ole onek bekkune jei no paribong, tumi amare iyeni mane degebar je bondobosto goro, ei senotte gurinei. Judi hono morode bejat mile loi oi, ta ugure settoman hintu chap no eje, mane settoman gor gurine rini no sai ama Changma somajcho. Hintu jokke hono ekko mile, hi Bangladeshot hono mile, Changma mile jokke Musulman loi oi, hi idu Tripura rejjot hono Debbarma lole, ba Halam lole, Darlong lole, proshno tulon. Iyanor bela tumi hi side chorcha goro? Iyanor tomar personal opinion hi oi pare? Ba hi solution oi pare iyanor? Tumi ekka hi hoba? Tomar toppettun honna di paribo? Accha. To sin porichoy age di do. Mo nang olode Poroma Chakma. Mui university, Tripura University, mui Department of Sociology agong, ikko assistant professor hisebe. Mui bekkunore juju janangor. Ar to proshno uttor dibar ole mui mor se bepare jehetu mui nije ekko mile, ar thik age, nije jehetu mane mui ekko mile, mui se bepare bappong mui. Iyen no obo je no babong. Mor iyen oi motamot je mane ami gender equality bepare hoda hoi. Oi. Modern jugot ai. Te ekku ama Changma jikuno community ok, ekkan nuo jugo loge adi no sulile sibe honodin, te honodin mane up to date thei no pare de ai. Te se bepare judi dega jai de oi, mane world, mane global oi jalloi, bekkani global oi jalloi, honogan localize nei. Ar Changma une mane sore jadon noi, Australia jadon, hono jone America jadon, hono jone Bombay, Delhi jadon. Te sababik sen mane hoito mane morottune onno jado iye bo lodon noi ba mileune onno jado jamei lodon noi. Sen noi biline dujonei lodon. From both the gender tara lodon. But mo ijebe mane it's not fair je mane milebo ugure judi bej jorimana diye oi de. Mui pojjong customary law je Changmaunor age, siyenot ekkan hi lega agede je hereditary tor je property age, siyenot sedok tor iye no thebo milegoi. Because iyen baba jai je hono society, bana Changma society noi. Je hono society baba jai je mane milebo olode ajol. Because milebo sini te onno jadot jelegoi mane te jeyegoi. Jeyegoi. Te indi morotto jodi onno jadot mile anede oi, sette ole te Changma society-t ecche de. Morotto no jai. Te sitte bilinei mane sen ekkan mane bhabana ugure ai, thought ugure. Te se bepare amar ekka bhabana chinta gora lagibo. Jehetu generation gap ekkan thai, siyeno age mane mui yen hom de nei, siyenore ekka respect dinei, ekkan discussion fair mane, ekkan gom discussion gurinei, healthy discussion gurinei ekkan mane hissu ekkan ei bepare bhabana dorkar bekkunor. Jodi, because mileune porasona gorle society-r tor gom otte. Ar Chakma community-t aro bej gom or. Ajkal mileune porasona gorle gom sagori gorle gom ham gorle. Ei se nai, ade ade bek morot mile bek ek loge soli paron, ei se nai. Mor itturoi motamot. Te iye bebettun ami pujor guribong. To mote hi oi pare? Iyanor solution hi oi pare? Jemon hintu Facebook-ot jen hono ekko milere, te noi oi lokkoi, bana ekko photo digiliyo mane siyot madamadi suru goron, ekkan somaj thanon siyot, mane bor bor building habilon, somajor susidi guri guni hub mane questionarize goron, siyanor ugure. Iyanor to personal opinion hi oi pare? First of all, tui jodi Changma iye society-t sele ai. Mane mui do honnoi ang Tripura, Bangladeshot, aro iye, Mizoram-o iye hoi parim jo. Hintu suno jai jo, tui jene hoi paro social media thene insult gora jai. Mane milegunore hub demean goron, sen do ageyo. Social media-t ho, ba tui iyet ho, mane ine iye family-t ho, ba ekko society mane baredi ole aide, sen evidently goron. Te second of all, tui jodi customary law jodi pora jai de aide, purile hor pebade, it's mane purile mane jene te ekkene holode, mane sot property, inheritance, sot do hub discriminatory age aide, mui sot detail-ot no jem sot. Second of all, aro agede ei marriage system, siyen ekkan very problem. Sini ekkena thekka ba, thekka ba guri, short gurinei bujei dile amar viewers. Sure. Mane marriage system siyen ekkan iye gurinei age, polygamy allowed, which means bile morotto ektal dibe tumen mokle paribo, polyandry allowed. Te mane milebo onno iye, ikko nego sara loi no paribo. It should be, both should be allowed or not allowed. Tui law banei dile equal rights for both the genders. Te thirdly, aro resolution hobatte sele, mane je tradition ho, be it Hindu tradition or ama indigenous Chakma tradition, mane gradually tui update guri guri thebe pai, hettore jug bodola jai, jug bodola bodole tui sini gurinei amendment gora puribo, gora puribo. Te likewise, jini hoi ekkani Changma ridi sudom, balokkani dol ridi sudom age, dol ami thoi paribong, jini ari dol nei ridi sudom age, sini change guri gare update gorana usit.